orn. Yie yietv oix fiev baengh orn, mv zuqc fiev, aengx zanc bieqc daaih taux naaiv gorngv baengh orn yaac aengx a'hneiv haic aengx duqv wuov orqc daaih yie mbuo i dauh corc i dauh yiem naaiv. Naaiv weic zuqc wuov meih, mv zeiz meih muangx ninh mv gaengh duqv nzuonx daaih naaiv yie mbuo. Naaiv ih hnoi yie mbuo doqc Ging-Sou camv nyei, gorngv zoqc deix. Naaiv hnangv nor mv baac mbuo hnangv nor laeh, meih hnangv nor deix camv aqv. Longx nyei oc, nduov mv baac yie nyei jangx naaiv tov mienh muoz daux gaux deix. Yie kungx haiz maaih jienv haa hnangv corc yiem nduov nyeic hlaax wuov benx daaih leiz mv haih longx aqv. Corc zuqc kaenv jangx. Mv baac ih ndorm naaiv longx nyei, baengh orn nyei, dorh zieqc Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic nor hnamv daaih mbuo orqc dauh dauh mienh muoz-doic yaac baengh orn nyei nor. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv nyei caux jienv yie mbuo yiem naaiv nor. Maaih deix yaac bun mbu'ndongx nyei daaih, maaih deix fiev fienx daaih, maiv gunv yie mbuo mv duqv doqc cuotv mv baac yie mbuo buatc nyei nor yaac gengh nyei laengz zingh camv haic nyei orqc. Nor mbuo mv deix camv mbuo gorngv taux Hannaa aqv. Naaiv gorngv taux ninh daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh duqv dauh dorn liuz, jiex daaih wuov mbuo duqv gorngv gorngv se ninh duqv dorn daaih nor, nzunc hnoi ninh aengx hnangv haaix nor nor. Mv baac oix naaic gaax meih gorngv meih duqv buatc Hannaa nyei maengc hnangv haaix nor yiem mbuo gorngv taux ninh daux gaux caux ninh duqv dauh dorn wuov yiem naaic daaih meih duqv hoqc duqv buatc ninh nyei maengc hnangv haaix nor? Yie gengh buatc Hannaa naaic benx yietc dauh nduov, zoux yietc norm longx haic nyei nyungc zeiv bun mbuo. Hnangv haaix nor zoux auv yaac, ih hnoi yie buatc nor mbuo hoqc diqv dien taux ninh hnangv haaix nor zoux maa, weic zuqc yiem naaiv deix 4 yiemc Ging-Sou mbuo hoqc diqv dien nyei orqc, ninh benx haaix nyungc maa. Yie ganh buatc hnangv naaic nor, yie oix zuotc ninh nyei nyungc zeiv zoux. Longx haic nyei orqc. Yie buatc Hannaa ninh gengh nyei hnamv Ziouv. Naaiv nyungc naaiv orqc, ninh maaih sienx fim longx nyei nor, maiv gunv ninh buangh nyei jauv hnangv a'jang mbuo buatc wuov diuh nzung wuov orqc, mbuo zuqc kaux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hnangv. Se gorngv mbuo kaux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo mv zeiz gorngv nduqc dauh yangh jauv ganh borngz ganh hnangv naaic hnangv, mv baac mbuo maaih Ziouv nyei nor, hnangv Hannaa naaiv yaac borngz ziex nyungc kouv nyei. Orqc, dongh norm ziangh hoc, ninh norm ziangh hoc naaic daaih dongh wuov mbuo duqv haiz dongh yiem wuov domh jien nyei sic wuov deix ziangh hoc nor, maaih mienh camv haic mv gan Ziouv. Samson, Ziouv ginv ninh daaih, mv baac ninh zungv bun Ziouv longc. Liuz naaiv ih zanc naaiv mbuo buatc gorngv se Ziouv yaac maaih mienh hnamv Ziouv Tin-Hungh nyei nor, yie buatc yietc nyungc gorngv se ninh haaix dauh mv longc Ziouv yaac mv benx haaix nyungc, yie oix longc Ziouv nor. Ih jaax hnoi buatc orqc, mienh camv nyei gorngv sienx Ziouv yaac mv daaih jiu-baang aqv, guangc jienv Ziouv mingh aqv. Mv baac bun mbuo orn mbuo hnyouv gorngv haaix dauh mv gan Ziouv, yie yaac oix gan nyei. Naaiv ih hnoi mbuo aengx mangc jienv mingh gorngv ninh mbuo nyei hoc-dauh orqc, gorngv Hannaa zorqv Saa^mu^en fungx bun Ziouv. Naaiv Ging-Sou yiem naaiv da'yietv Saa^mu^en Sou da'yietv zaang, da'yietv zaang 21 mingh taux 28. Nor mbuo yie gorngv taux zorqv fu'jueiv fungx bun Ziouv nor, maaih baav jiu-baang, maaih baav mienh muoz-doic ninh mbuo haiz nangc kuh yiem, ninh mbuo gorngv, naaiv maaih Ging-Sou heuc mbuo zorqv mbuo nyei fu'jueiv fungx bun Ziouv nor, ninh mbuo nyei jiu-baang, ninh mbuo mv maaih gorngv laengz zingh Ziouv fai mv bun gorngv se maaih siang gu'nguaaz dorh gu'nguaaz faaux daaih daux gaux naaiv, ninh mbuo mv zoux. Zien-zien mbuo zoux nyei nor, yie ganh nor yie buatc horpc gorngv se ninh mbuo dorh daaih mv zeiz gorngv fungx bun Ziouv liuz, bun Ziouv ganh uix aqv, ganh goux aqv, mv zeiz. Mbuo dorh mbuo nyei fu'jueiv daaih naaic laengz zingh Ziouv liuz, laengz zingh Ziouv mbuo yaac laengz jienv waac jangx jienv gorngv naaiv se benx Ziouv nyei, mbuo zuqc ziepc zuoqv nyei hnyouv hnangv nyei fu'jueiv naaiv nyei orqc. Fai haiz nyei fai maaih deix mienh wuov daaih naaiv gorngv se zorqv fu'jueiv fungx bun Ziouv naaic, Ging-Sou maiv mbuox kungx maaih Saa^mu^en caux naaiv Ziouv Yesu, Maa^li^yaa dorh Ziouv Yesu mingh fungx bun Ziouv hnangv nor, zei horpc nyei orqc. Ninh mbuo za'naaic mv bun gorngv dorh fu'jueiv gu'nguaaz faix daaih daux gaux. Hnangv naaic nor. Yie ganh mv baac haiz deix nyei, mv baac yie ganh buatc nor, maaih deix fungx bun Ziouv nor, maaih deix yiem hnyouv hnamv yietc nyungc liuz maaih deix hnamv da'nyeic nyungc oc. Yietc nyungc maaih deix gorngv, O, yie mbuo fungx gu'nguaaz bun Ziouv weic zuqc yie mbuo yiem yie mbuo hnyouv naaic, yie mbuo oix ziepc zuoqv hnyouv nyei oix dorh mv dauh fu'jueiv hlo yiem Ziouv Tin-Hungh. Aeqv, tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo, yie mbuo jiu-baang mienh yietc zungv yaac tengx jienv dorh mv dauh fu'jueiv hlo yiem Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo yietc zungv laengz tengx dorh mv dauh fu'jueiv hlo yiem Ziouv Tin-Hungh wuov nyungc oc. Yie mbuo nyei jiu-baang hnangv nor fungx bun Ziouv yiem yie mbuo Ang-gitv nyei jiu-baang yie mbuo hnangv nor nor gorngv oc. Mienh, yie mbuo nyei mienh nyei jiu-baang yaac funx daaih yaac hnangv naaic nor. Mv baac maaih deix mienh laaic dorngc gorngv, O, mbuo fungx Ziouv haih benx hnangv tim bun Ziouv wuov nyungc oc. Eix leiz hnangv, o, ih zanc naaiv ninh mbuo duqv njoux nyei aqv. Ninh mbuo faix gorngv mv baac duqv njoux naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei fu'jueiv nyei aqv. Aeqv, liuz mienh laaic dorngc, aeqv, liuz laaic duqv gorngv, o, hnangv nor naaic, mienh laaic duqv ninh mbuo fu'jueiv duqv njoux nyei aqv. Fungx bun Ziouv nyei eix leiz mv zeiz gorngv mbuo hnangv naaiv nor zoux aqv, fu'jueiv duqv njoux, mv zeiz hnangv nor oc. Ninh mbuo ganh hlo daaih ninh mbuo oix zuqc lorz Ziouv Tin-Hungh. Mbuo oix zuqc dorh ninh mbuo hlo yiem Ziouv, hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh, Yesu dongh haaix dauh hnangv nor, dih hnoi ninh mbuo cingx daaih haih sienx, ninh mbuo ganh sienx oc. Yie bieqc hnyouv nor hnangv naaic nor. Liuz yie oix gorngv taux ih hnoi nyei nduov Ging-Sou waac haic weic zuqc naaiv za'gengh mv dauh Hannaa se, yie gorngv ninh se benx yietc dauh sieqv dorn yie oix mangc ninh zoux nyungc zeiv weic zuqc da'yietv weic ninh hnamv Ziouv Tin-Hungh ninh cingx daaih haih zoux kuv auv, hnamv Ziouv Tin-Hungh ninh se zoux kuv maa oc. Nor ndaangc dongh wuov mbuo oix doqc naaiv oc, tov meih dorh mbuo daux gaux ndaangc oc. O yie mbuo longc dorngc Zaangc Diex hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh ih ndorm bun yie mbuo yietc zungv aengx gapv zunv yiem naaiv, bun yie mbuo aengx hoqc taux Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih mv deix Ging-Sou waac ih ndorm bun yie mbuo doqc yaac hnamv yaac bun mbuo yaac buih jienv jangx jienv. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo oix zuqc buoqc zaangc meih hnangv dauh Hannaa nor, yiem ninh nyei hnyouv buoqc zaangc meih yaac zoux cuotv daaih liuz, yiem ninh nyei maengc zoux auv zoux maa zoux nyungc-nyungc yaac ninh se hnamv taux meih Ziouv Tin-Hungh hnangv. Bun yie mbuo yietc zungv hnamv taux mv deix Ging-Sou waac dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc oc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, tov meih tengx yie caux liuz ih ndorm hnangv nor daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Laengz zingh meih oc. Naaiv meih gorngv tov Ziouv Tin-Hungh tengx meih ih ndorm naaiv, yiem jaax-zei mienh muoz-doic gorngv, aav, yie mbuo zungv hmuangx aqv niaa. Naaiv se benx lungh ndorm muoz-doic. Nyei nor benx lungh aanx aqv, naaiv huaav mienh muoz-doic nor benx lungh muonz naaiv gengh peix fuqv haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh peix fuqv haic mbuo. Lomh nzoih mangc naaiv mbuo lomh nzoih doqc oc yiem naaiv, caux jienv yie mbuo i dauh doqc nor yiem naaiv da'yietv Saa^mu^en Sou da'yietv zaang 21, yie doqc naaiv gorngv, En^kaa^naa caux ninh nyei hietc biauv mienh mingh Si^lo fongc horc hnyangx-hnyangx fongc horc ziec nyei ga'naaiv bun Ziouv, yaac mingh jaauv sung ziux ninh laengz nyei ngaengc waac. 22. Mv baac Hannaa maiv mingh. Ninh gorngv mbuox ninh nyei nqox, Yie maiv gaengh mingh. Zuov taux naaiv dauh gu'nguaaz guangc liuz nyorx, yie cingx dorh ninh mingh taux Ziouv nyei nza'hmien, yaac bun ninh yietc liuz yiem wuov. 23. Ninh nyei nqox, En^kaa^naa, gorngv mbuox ninh, Gunv ziux meih nyei hnyouv zoux maah! Zuov taux ninh guangc liuz nyorx maanc daaih mingh. Kungx tov Ziouv ei ninh nyei waac zoux ziangx. Hannaa ziouc yiem jienv biauv bun ganh nyei nyorx ninh nyei dorn hopv yaac zuov taux guangc nyorx. 24. Nqa'haav naaiv dauh dorn guangc liuz nyorx, Hannaa ziouc dorh jienv ninh caux yietc dauh 3 hnyangx nyei ngongh gouv caux yietc tongv mbuonv caux yietc ndopv-mbuoqc a'ngunc diuv mingh. Hannaa dorh mingh Si^lo. Taux zaangc Ziouv nyei ndopv-liuh wuov zanc, wuov dauh dorn corc faix nyei. Ninh mbuo daix wuov dauh ngongh gouv yaac dorh wuov dauh fu'jueiv taux E^li wuov. Hannaa gorngv mbuox E^li, Domh Gorx aac, zinh ndaangc yiem meih nyei nza'hmien souv jienv daux gaux tov Ziouv wuov dauh m'sieqv dorn se dongh yie aqv. Yie daux gaux weic oix duqv naaiv dauh fu'jueiv. Ziouv yaac ziux yie tov nyei waac ceix bun yie. Weic naaiv yie cingx daaih dorh ninh daaih fungx bun Ziouv. Ninh yietc seix benx Ziouv nyei mi'aqv. Ninh ziouc yiem wuov baaix Ziouv. Naaiv mbuo da'gaang nzuonx mingh mangc yiem 21 naaiv orqc nor, meih buatc haaix nyungc bun meih gorngv ndaangc maaih ih hnoi. Fai mienh muoz-doic buatc haaix nyungc fiev, bun yie mbuo hoqc caux jienv hnangv naaic. Ok, hnangv naaiv nor buatc 21 yiemc naaiv mbuo buatc nduov, En^kaa^naa ninh aengx hnangv jiex daaih nor, ninh caux ninh nyei hmuangv doic ninh mbuo mingh wuov hnyangx-hnyangx fongc horc, buov ziec fongc horc weic bun Ziouv Tin-Hungh, weic zaangc Ziouv Tin-Hungh orqc. Ninh mbuo se ziepc zuoqv nyei hmuangv doic, ninh se benx kuv nqox, ninh yaac hnamv Ziouv Tin-Hungh, ninh yaac buoqc zaangc longx Ziouv Tin-Hungh orqc. Luoqc naaiv se gorngv nduov ninh caux ninh nyei yietc biauv mienh mingh Silo fongc horc, hnyangx-hnyangx fongc horc ziec nyei ga'naaiv bun Ziouv, yaac mingh jaauv sung ziux ninh laengz nyei ngaengc waac. Yie hnamv hnamv, naaiv laengz nyei ngaengc waac, ninh laengz haaix nyungc ngaengc waac? Yie ganh hnamv nor buatc, yie hnamv daaih ninh nyei laengz ngaengc waac se dongh naaiv, weic ninh nyei auv Hannaa duqv laengz ngaengc waac orqc. Naaiv maaih i kang orqc, ninh mbuo laengz hnyangx-hnyangx oix mingh buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, mv baac ninh nyei auv zungv laengz gorngv ninh duqv dauh dorn daaih nor, ninh laengz fongc horc ninh nyei dorn bun Ziouv Tin-Hungh. I hmuangv naaic se gorngv ninh mbuo yietc dauh laengz ngaengc waac nor, wuov dauh yaac daaih naaic daaih funx wuov dauh nyei laengz ngaengc waac nyei orqc. Hnangv naaic nor, En^kaa^naa taux jienv ninh nyei m'sieqv dorn naaic ninh mbuo daaih dongh hnyouv nyei aqv. Ninh hnamv jienv taux ninh nyei auv laengz nyei ngaengc waac, ninh oix ei jienv ninh auv laengz nyei ngaengc waac zoux, ninh mbuo duqv dauh dorn daaih orqc. Naaiv hnamv daaih nziex dauh dorn zungv nziex aav lamh duqv yietc hnyangx fai orqc. Liuz ninh gorngv, ok, nyungc hnangv nor mbuo mingh orqc, mbuo mingh buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh orqc. Ninh mingh zoux ei jienv ninh mbuo nyei laengz ngaengc waac. Yie buatc hnangv naaic nor. Liuz meih ganh ni hnangv nor. Longx haic, meih gorngv daaih, yie buatc horpc nyei naaiv. Nor gorngv mbuo mingh mangc Lewi wuov sou wuov, Mose fiev nyei leiz wuov, se gorngv auv laengz ngaengc waac bun Ziouv fai houv waac, naaiv nqox haiz nor, nqox gorngv, o, mv zeiz, mv zeiz, naaiv sung mi'aqv. Mv baac se gorngv nqox mv haiz liuz jiex mingh nor, nqox zuqc ndaam-dorng caux jienv naaiv. Liuz se gorngv fu'jueiv yiem wuov domh mienh nyei biauv aqv, ninh mbuo laengz waac nor, domh mienh mv haiz nor, domh mienh jiex mingh nor, domh mienh zuqc ndaam-dorng caux jienv. Mv baac se gorngv domh mienh yietv haiz, domh mienh gorngv, o, mv duqv, mv duqv, mv zeiz, mbuo mv laengz, mbuo mv haih laengz nor, zanc liuz mi'aqv. Hnangv naaiv orqc nor, mbuo buatc gorngv se hnangv nor naaiv, hnangv meih gorngv nor, ninh laengz nyei waac ninh jaauv sung, se orqc, Hannaa ninh mingh daux gaux naaic, ninh njomv njomc nyei, ninh mv duqv mbuox ninh nqox, ninh tov Ziouv yaac mv mbuox, ninh gaax ninh nzuonx daaih ninh cingx daaih mbuox. Hnangv naaic ninh nqox mv haih dingh gorngv mv duqv sou nor, ninh wuov zungv mv duqv haiz wuov. Naaiv se nor mbuo buatc gorngv se En^kaa^naa naaiv dauh nqox naaiv, oix hnyangx-hnyangx naaiv I^saa^laa^en Mienh naaic, yietc hnyangx mingh nzunc i nzunc buo nzunc, mv baac zoqc jiex yietc hnyangx mingh. Mv baac buatc wuov dauh naaiv ninh dorh jienv yietc biauv mienh mingh. Naaiv orqc maaih deix nqox naaiv, ninh mbuo mv dorh janx dorn oix zuqc mingh nyei, fungx yietc dauh janx dorn oix zuqc mingh nyei. Mingh buov ziec bun fongc horc bun Ziouv naaic, ninh naaiv hnyangx-hnyangx nyei mingh nyei naaic, ninh zoux haaix nyungc, ninh laengz haaix nyungc, ninh jaauv sung nzengc. Ninh aengx gauh camv, mv baac ninh aengx laengz gauh camv, mv baac mbuo mv hiuv orqc. Aengx maaih ziex dauh fu'jueiv nyei, aengx maaih ziex nyungc nyei mbuo mv hiuv, mv baac mbuo buatc ninh gorngv se ninh jaauv sung ziux ninh laengz nyei ngaengc waac naaic, se gorngv benx Ang^gitv waac naaic, se gorngv aengx maaih laengz ngaengc waac S an jienv nor hiuv duqv camv nyungc. Mbuo nyei maaih, mbuo mv hiuv gorngv. Mv baac yie aengx hoqc yietc nyungc zinh ndaangc mbuo longc ngaengc waac yiem wuov longc Ging-Sou wuov ndaangc Ziouv Yesu daaih naaic, ninh mbuo yietc hnyangx daaih mingh wuov Ziouv Tin-Hungh nyei buoqc zaangc biauv Silo wuov hnangv. Mv baac ei jaax hnoi ni mbuo se naaiv norm leiz-baaix mbuo zuqc mingh buoqc zaangc Ziouv. Mbuo gorngv taux jiu-baang ih jaax hnoi mienh lueic mv mingh buoqc zaangc Ziouv aqv, guangc jienv Ziouv mingh, duqv Ziouv Tin-Hungh ceix camv mbuo guangc jienv Ziouv mingh naaic, bun mbuo tov bun mbuo mv dungx guangc Ziouv, mv dungx hnangv Hipv^lu Sou mbuox mbuo mv dungx guangc lomh nzoih nyei daaih buoqc zaangc Ziouv aqv. Nyei ziangh hoc mbuo mv dungx guangc, guangc nor aav dangh mbuo ganh kouv aqv. Hnangv nor mbuo zuqc mingh, liuz mbuo mingh buoqc zaangc Ziouv yaac jangx jienv orqc, dorh meih nyei hnyouv mingh, dorh ga'naaiv mingh fongc horc fai mbuo zeiz nyei lorqc, mbuo zinh nyaanh. Jaax hnoi nor, yie mingh jaax-taiv deic mbuo buatc nyei, ninh mbuo mingh taux nor yaac dorh jienv zinh nyaanh mingh fongc horc Ziouv. Nor oc, yiem naaiv nor kuv jangx taux daaih gorngv, mv buatc mienh fongc horc Ziouv orqc, nor zien-zien ninh mbuo online ninh mbuo bun nyei. Nor ninh jiu-baang naaiv yie mbuo haaix dauh bun fai mv bun. Nor weic zuqc ninh mbuo maaih deix ninh mbuo hnamv gorngv se gorngv mbuo jiex mingh nor maaih deix nor haiz nyaiv haic, mbuo mv bun nor, za'naaic zoux bun ninh mbuo zuqc aapv, gorngv se ninh mbuo zuqc bun nor, hnangv naaic ninh mbuo tiuv daaih nor mv buatc sung nyei yaac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic nor hnangv nor orqc. Se gorngv mbuo buatc hnangv nor liuz, 22 gorngv taux wuov Hannaa ninh maiv mingh, ninh maiv mingh, ninh mbuox ninh nyei se ninh mv gaengh mingh aqv. Nor ninh oix zuov caux ninh gu'nguaaz guangc nyorx ndaangc. Naaiv mbuo gorngv taux gu'nguaaz guangc nyorx naaic, ih jaax hnoi nor gengh siepv haic nyei oc. Mv taux buangv hnyangx hnangv ninh mbuo guangc aqv, mv oix bun guaax hopv nyorx. Maiv doic maa maiv doic mv nzueic, mv baac zien-zien ninh mbuo horpc zuqc bun guaax hopv nyorx nyei. Mv baac yiem mbuo laangz nor hopv lauh nyei, maaih deix hopv mingh taux 2 hnyangx 3 hnyangx, maaih deix zungv 5 hnyangx guaax laai naaiv soic zungv daaih hopv. Camv nor, 3 hnyangx jangx zuqc nyei, yie yaac jangx zuqc da'nyeic maa bun yie guangc nyorx oc. Maaih deix zorqv, hnangv nor zorqv fun-ziu daaih nzaatv jienv nyorx zuiz. Liuz nyiemv maaih mbiaatc nor guangc nyorx. Zeiz nor mv haih guangc nyorx aqv. Naaiv mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix zanc guangc, mbuo mv hiuv, mv baac meih mbuo hnangv nor, hnangv nor. Yiem yie ganh buatc nor, yie nzengc fu'jueiv naaic, yie buatc hnangv naaiv oc, ninh mbuo guangc nyorx nyei ziangh hoc ninh mbuo yaac, wuov norm ziangh hoc ninh mbuo yaac haih, ninh mbuo ganh haih jaiv buoz oc. Maaih deix guangc nyorx nyei ziangh hoc hnamv daaih ih zanc gorngv taux guangc nyorx nor, nziex ih zanc mv dauh gu'nguaaz wuov, Saa^mu^en nziex 3 hnyangx mv bei oc. Weic zuqc naaiv 22 yiemc naaiv, En^kaa^naa gorngv ninh mingh nor, mv baac Hannaa gorngv ninh mv mingh. Hnamv daaih ih zanc naaic, ninh guaax zungv hnangv ninh mbuo nzuonx mingh, ninh mbuo maaih guaax maaih guaax nduoh hlaax nyieqc hnangv oc. Nziex dauh guaax zungv mv gaengh duqv 1 hnyangx aqv, ninh mbuo aengx daaih nqaang wuov nyei oc. Nziex ninh nyei, yie nyei hnyouv yie hnangv nor hnamv oc, nziex ninh nyei nqox gorngv, oix zuqc huaang jienv nduov zoux ei Ziouv Tin-Hungh oc. Meih gorngv meih laengz ni, ih zanc mbuo mingh aqv, gaanv mingh aqv oc. Mv baac Hannaa gorngv, yie mv gaengh mingh oc. Ninh gorngv yie mv mingh lorqc nor, weic zuqc nduov ninh nyei hnyouv nyei za'eix se ganh nyungc oc. Ninh oix zuov taux ninh nyei gu'nguaaz guangc nyorx naaic. Gu'nguaaz guangc nyorx nyei ziangh hoc naaic se wuov longc jienv haic oc. Da'yietv gu'nguaaz yiem Meiv Guoqv, Janx-Meiv-Gaa, yie hoqc Meiv Guoqv ninh mbuo gorngv, o, nduov guaax hopv maa nyei nyorx naaic, tengx duqv ninh mbuo sin henv, oix zuqc bun ninh mbuo hopv gaux ninh mbuo nyorx oc. Maaih deix gorngv oix uix guaax mbuo ganh nyei nyorx bun ninh hopv taux 1 hnyangx 1 hnyangx lengh. I buo hnyangx nor guangc duqv nor oc. Yie hnamv daaih ninh nziex hnangv naaic nor deix mv bei oc. Ninh oix zuov guaax guangc nyorx weic zuqc hnangv nor, mbuo hnamv taux maah, se gorngv guaax hopv duqv lauh nor, ninh gauh nitv maa, yie hnamv daaih hnangv nor oc. Liuz aengx gauh hopv duqv lauh nor, ninh aengx duqv i buo hnyangx nor, yie hnamv daaih nziex ninh maa zungv hnamv taux naaiv deix jauv nyei oc. Yie oix zuqc dorh nyei guaax mingh naaic, yiem ganh norm dorngx mienh zuqc dorh naaic nziex, yie oix zuqc zuov taux ninh gauh hlo deix, haih yangh jauv deix, mv zuqc hopv nyorx, ganh haih jaiv buoz aqv. Liuz gorngv waac yaac ninh gauh mengh baeqc deix. Yie hnangv nor hnamv taux oc, zoux maa naaic oix zuqc hnamv taux naaiv deix yietc zungv jauv oc. Ninh se mbenc ziangx mbenc longx nyei hnamv taux oix fungx bun Ziouv Tin-Hungh benx dauh dorn naaiv longx nyei gengh nduov haih muangx Ziouv Tin-Hungh aqv, haih muangx nduov Eli mienh dorh ninh yaac haih muangx nyei wuov nyungc aqv, ninh hiuv duqv waac longx deix nyungc aqv oc. Yie hnangv nor hnamv. Longx haic lorqc, yie mv baac hnangv meih hnamv nyei, yie mv duqv dorh jiex gu'nguaaz, mv baac dorh jiex wuov fun, guaax fun oc, ninh nyorng jienv tengx jienv dorh. Buatc nyei mv duqv bun wuov deix nyorx lorqc, mv baac naaiv yie buatc zeiz nyei, ninh aengx gorngv taux gorngv se ninh zuov guaax guangc nyorx cingx daaih dorh bun Ziouv. Ninh aengx gorngv oc, Ging-Sou gorngv se bun ninh hietc liuz yiem wuov, hietc liuz yiem wuov nor. Yie doqc naaiv, yie mangc Ging-Sou naaiv, gengh haiz ong mueic cuotv nyei, gengh hnyouv camv haic. Hnangv naaic nor ninh gorngv hietc liuz yiem wuov nor, Ninh gengh nyei buatc ziangh hoc naaic jaaix haic bun ninh nyei gu'nguaaz. Hnangv naaic oc, ninh oix longc ninh ziangh hoc bun ninh gu'nguaaz, ninh yaac goux jienv ninh gu'nguaaz, ninh mbuo cuotv jauv mv zeiz hnangv mbuo faaux cie nduqc dangh hnangv mingh aqv. Naaic ninh mbuo zuqc yangh jauv mingh go nyei, jorm yaac jorm. Yaac aengx maaih ganh dauh mienh daaih camv go, dauh gorngv waac, dauh gorngv waac, zungv maaih ziangh hoc bun ninh gu'nguaaz. Hnangv nor ninh yaac longc ziangh hoc hnangv nor buatc orqc gorngv ninh za'gengh nyei maaih wuov, ninh hnamv longx haic, benx kuv maa hnangv meih gorngv nor lorqc. Hnangv nor mbuo faaux mangc ganh kang fai dangh, gorngv aengx maaih naaic mbuo aengx nzuonx daaih gorngv deix nyei lorqc. Ziangh hoc nyei ziangh hoc hnangv nor. 23 naaiv ni, meih hnangv nor buatc gorngv se hnangv nor. Ninh nyei nqox En^kaa^yaa gorngv mbuox ninh, Gunv ziux meih nyei hnyouv zoux maah! Zuov taux ninh nyei guangc liuz nyorx maanc daaih mingh. Hnangv naaic nor yie buatc En^kaa^nyaa taux ninh nyei sieqv dorn, Hannaa, yie buatc ninh mbuo dongh diuc hnyouv nyei. Ninh nyei nqox ei deix ninh auv, ninh auv yaac ei deix ninh wuov nyungc. Ninh gorngv, a'jang wuov mbuo buatc gorngv ninh gorngv, Yie cingx ninh dorh ninh mingh oc. Ninh mbuox ninh nqox gorngv, Yie mv la'kuqv lorqc. Yie zuov taux ninh guangc nyorx cingx daaih oc, yie cingx oc. Hnangv naaic nor, En^kaa^naa taux mv kang ninh yaac muangx deix ninh nyei auv nyei, bun ninh auv gorngv nyei waac ninh gengh ei jienv oc. Weic zuqc nduov, ninh aengx gorngv, Kungx tov Ziouv ei ninh nyei waac zoux ziangx naaic. Yie buatc joux waac naaic se En^kaa^naa gorngv, Ok, yie caux meih dongh diuc hnyouv aqv. Meih nyei hnyouv oix hnangv haaix nor wuov, yie tov Ziouv bun ninh nyei waac cuotv daaih ei ziangx ninh oix nyei oc. Ninh hiuv duqv gorngv ninh oix fungx ninh nyei dorn bun Ziouv Tin-Hungh, bun Ziouv Tin-Hungh longc nor. Nyungc hnangv nor ei jienv Ziouv Tin-Hungh oix bun ninh nyei dorn hnangv haaix nor, ninh nyei sieqv dorn oix fungx ninh nyei dorn haaix norm ziangh hoc yaac duqv ei jienv ninh buatc horpc nor, bun Ziouv tengx jienv wuov nyungc oc. Ninh aengx leiz hnangv nduov aengx ceix en bun, aengx gorngv longx nyei waac bun ninh auv wuov nyungc. Yie buatc ninh nyei jangc dorn yaac gengh hnyouv longx haic oc. Mv zuqc yie wuov nzaeng oc. Deix baav nor gorngv, Mbuo oix zuqc mingh aqv. Meih gorngv duqv gu'nguaaz daaih meih oix zuqc fungx, meih horpc zuqc mingh aqv, caux jienv yie mingh aqv. Aengx yie wuov nzaeng mv nzaeng oc. Mbuo buatc, yie mv baac oix haic ninh nyei jangc dorn naaiv, mbuo buatc gorngv se weic zuqc En^kaa^naa ninh yaac hnamv Ziouv. Hnangv nor naaic, mbuo i hmuangv naaic, se gorngv nqox hnamv Ziouv, auv hnamv Ziouv, i dauh oc, sienx fim nyei jauv dongh fih ndongc nyei mingh naaic, gengh nyei longx haic, gengh laengz zingh Ziouv, mv baac maaih zoqc dauh, zoqc dauh fai hnangv naaic hnangv, mv baac maaih deix naaiv gauh zoqc dien, maaih jangc dorn gauh camv, zoqc diqv dien diqv dien oc, maaih zoqc nyei dongh dangc fih ndongc nyei mingh. Naaiv mbuo hoqc mbuo jangc dorn, a'jang mbuo benx sieqv dorn mbuo hoqc Hannaa, mv baac ih zanc jangc dorn tov mbuo mangc naaiv, En^kaa^naa, En^kaa^naa, dauh yaac Hannaa, dauh yaac En^kaa^naa, i norm naa nor, mv baac mbuox zungv lamh fih hnangv mangc gaax, mbuo i hmuangv maah. Mbuo naaiv jangc dorn naaiv ninh mv zeiz gorngv ninh gunv jienv ninh auv. Maaih deix oc, haiz gorngv se, o, auv oix mingh wuic, nqox yaac mv bun mingh. Maaih deix yaac haiz gorngv auv gorngv ninh oix bun ziepc gouv nyei, nqox yaac mv bun zaux. Naaic ziex nyungc nyei nor mbuo mangc oc, gorngv se gorngv mbuo maaih hnyouv jangv, mbuo hnamv Ziouv naaic, mbuo bungx hnyouv mbuo nyei sieqv dorn. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv mbuo nyei sieqv dorn hnamv Ziouv. Mbuo buatc naaiv ninh bungx hnyouv bun ninh sieqv dorn weic zuqc ninh hiuv duqv Hannaa gengh nyei hnamv Ziouv nyei. Nor hnangv nor mbuo gengh nyei maaih njien-youh nyei yiem oc. Nor zeiz nyei lorqc, ninh maiv daan ninh gorngv, Mv duqv, meih zuqc mingh ih zanc aqv. Dorh jienv guaax mingh taux nzuonx. Ninh mv zeiz hnangv naaic. Ninh gorngv, Mv benx hnyouv, gunv ziux meih nyei hnyouv zaux maah, bungx hnyouv laanh laanh. Naaiv se longx haic nyei oc. Naaiv daaih hnangv wuov meih gorngv nor, gorngv se wuov, kungx tov Ziouv ei jienv ninh nyei waac zoux ziangx nor se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun meih. Nor yaac aengx tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv meih haih zoux ei jienv Ziouv nyei za'eix. Za'eix naaic mv zeiz hungh hec. Liuz mbuo yaac aengx hiuv gorngv se aengx tov Ziouv Tin-Hungh nyei eix zoux ziangx se weic zuqc ninh hiuv gorngv Hannaa oix dorh ninh nyei dorn mingh fungx bun E^li. Nor yaac tov Ziouv Tin-Hungh koi E^li nyei hnyouv hiuv duqv gorngv naaiv se benx Ziouv Tin-Hungh gong. Mv zeiz nor hnangv nor, haaix dauh yaac mv oix dorh ga'naaiv nor, dorh mingh bun Eli douh aqv. Naaiv Ziouv bun daaih, dongh haaix aengx dorh nzuonx aqv. Aengx dorh nzuonx aqv. Mbuo buatc yietc nyungc naaiv oc, gorngv se nyungc-nyungc yaac tov Ziouv nyei eix zoux ziangx naaiv aqv. M'jangc dorn zuqc hnangv Ziouv Yesu daux gaux wuov, mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo aengx jiex mingh fai haaix nyungc yiem nyei ziepc faam? Yie ganh aengx jangx diqv dien taux nduov gorngv taux auv nqox nyei jauv nor, naaiv se longc jienv haic, weic zuqc a'jang liuz meih gorngv diqv dien nyei oc. Zinh baav yiem auv nqox ninh mbuo maaih nzaeng jaax nyei jauv weic zuqc ninh mbuo kungx oix hnangv borngz mangc gaax haaix dauh duqv ninh mbuo oix longc nyei oc. Yie oix nyei, meih oix zuqc ei yie, yie oix nyei, meih oix zuqc ei yie. Mv baac mv deix i dauh naaiv ninh mbuo hnamv taux, o, mv nyei auv oix haaix nyungc yie zuqc ei ninh. Mv dauh yaac hnamv taux ninh nqox, o, ninh nqox oix yie yiem biauv, mv baac yie oix bieqc, yie yaac oix ei Ziouv Tin-Hungh hnangv nyei nqox oix ei Ziouv Tin-Hungh nor. Ninh mbuo laanh ei deix laanh oc. Mv zeiz gorngv meih mv ei nor yie mv zoux, meih mv ei nor yie mv zoux naaic. Hnangv nor se daaih ninh mbuo mv haih mingh oc. Hnangv naaic nor i dauh naaiv oix zuqc bun deix wuov dauh yuoqc deix wuov dauh, wuov dauh yuoqc deix wuov dauh nor, ninh mbuo cingx daaih haih dongh hnyouv nyei zoux daaih bun i dauh a'hneiv deix oc. I dauh hnangv nor a'hneiv, ninh mbuo i dauh oix ei Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv. Gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic orqc naaiv. Mv nzunc hnoi naaiv, liuz mv zuqc nzaeng jaax. Baengh nqox yaac baengh orn nyei mingh, ninh auv yaac baengh orn yiem biauv liuz. Nqa'haav naaiv dauh dorn guangc nyorx liuz, Hannaa ziouc dorh jienv ninh caux jienv wuov hietc dauh 3 hnyangx nyei ngongh gouv, aengx caux jienv yietc tongv mbuonv, aengx caux jienv hietc ndopv-mbuoqc, ndopv-mbuoqc, ndopv-mbuoqc naaiv, a'ngunc diuv naaiv, mv hnangv mbuo ih jaax hnoi an gorngc, mbuo mv maaih gorngc aqv, ninh mbuo longc ga'sie mbuoqc nyei mbuoqc, ndopv-mbuoqc, ndopv-mbuoqc. Aengx buatc yietc nyungc gorngv, Hannaa ninh yaac zuov, jaax zuqc zuov jienv gorngv taux Ziouv Tin-Hungh nyei ziangh, taux wuov hnyangx, mv zeiz gorngv hnyangx yietv hnyangx ninh mbuo hnangv norm hlaax yie oix mingh fongc horc bun Ziouv yaac duqv, mv zeiz, ninh mbuo maaih jienv hnoi, maaih jienv gorngv naaiv norm hlaax, naaiv 7 hnoi fai 10 hnoi mbuo mingh oc nor, maaih mienh camv nyei mingh. Aengx daaux nqaang nzuonx, mbuo buatc gorngv ninh dorh wuov yietc dauh 3 hnyangx nyei ngongh gouv naaiv, naaiv se naaiv ninh mbuo longc nyei, naaiv ngongh gouv ninh mbuo longc nyei, ninh mbuo gorngv se burnt offering, ninh mbuo yiem mienh waac hnangv nor gorngv buov ziec, buov ziec bun Ziouv nyei, a'leiz se buov ziec bun Ziouv naaiv, buov bun Ziouv nzengc, ninh mbuo mv haih dorh daaih longc aqv. Hnangv naaic, naaiv ninh mbuo fongc horc guaax naaiv ninh mbuo yaac hnangv naaic nyei buov bun Ziouv. Aengx mv baac aengx naaiv yie mangc liuz naaiv, gorngv se aengx maaih i nyungc dongh wuov yietc tongv mbuonv caux wuov deix a'ngunc diuv wuov naaiv aengx benx wuov, aengx nyungc nor benx dongh wuov ninh mbuo bun a'hneiv nyei bun ganh nyei hnyouv eix dongh hnyangx nyei bun. Hnangv nor ninh cingx daaih dorh zoux buo nyungc buatc. Ni Hannaa ninh hiuv duqv, hiuv duqv leiz, ninh hiuv duqv Ziouv nyei jauv, ninh yaac ei jienv zaux. Naaiv mbuo buatc haaix nyungc ninh nyei fim ninh hietv hnyouv nyei gorngv Ziouv Tin-Hungh heuc ninh mbuo zuqc hnangv nor zoux, ninh zoux ninh ei jienv zoux nzengc orqc. Naaiv Ging-Sou gorngv wuov dauh dorn corc faix nyei nor, yie daaih hnamv gorngv faix nyei 3 hnyangx nor tiux dungx datv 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 nyei 3 hnyangx oc. Yie buatc ih zanc naaiv ninh mbuo gorngv taux buo nyungc ga'naaiv ninh dorh, Hannaa dorh mingh naaic se longc jienv nyei orqc, weic zuqc a'jang liuz meih gorngv diqv dien taux nyei ninh mbuo, ninh hiuv duqv ei ninh mbuo nyei leiz orqc. Jiex daaih ninh mbuo nyei leiz naaic ninh mbuo yiem wuov saauv mienh nyei Ging-Sou waac wuov, naaiv mangc gaax, 15 zaang wuov ninh mbuo yaac fih hnangv nyei dorh naaiv orqc. Yietc dauh 3 hnyangx nyei ngongh gouv yaac dorh nduov yietc tongv mbuonv, aengx yaac dorh nduov naaic yietc ndopv-mbuoqc nyei a'ngunc diuv naaiv. Haaix zanc ninh mbuo mingh buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh dongh deix ziangh hoc naaiv, naaic ninh mbuo dorh ngongh gouv daaih weic zuqc naaiv se jaaix haic orqc. Yietc dauh ngongh gouv naaic, o, ninh mbuo dorh jaaix haic, ninh mbuo maaih nyei jaaix haic nyei yietc nyungc yietc dauh ngongh gouv weic zuqc ninh oix fungx bun Ziouv Tin-Hungh. Naaiv fungx nzengc, naaiv se bun Ziouv Tin-Hungh aqv. Naaiv meih nyei Ziouv Tin-Hungh orqc. Ninh yaac fungx ninh dorn ni. Hnangv naaic nor ninh oix buov ziec naaiv, mv zeiz yie nyei aqv, yie mv nyanc aqv, naaiv bun nzengc Ziouv Tin-Hungh aqv orqc. Luov aengx gorngv taux yietc tongv mbuo naaic se gorngv taux benx laengz zingh orqc. Mv zuqc naaiv dorh, weic zuqc ninh mbuo longc mbuonv naaic, ninh mbuo longc zoux njuov nyanc weic laengz zingh Ziouv Tin-Hungh orqc. Luov aengx dorh a'ngunc diuv weic yietc nzengc naaic ninh mbuo hopv diuv fai naaic gorngv taux aqv, njien-youh a'hneiv haic Ziouv Tin-Hungh orqc. Mbuo benx hnangv a'hneiv weic Ziouv Tin-Hungh bun mbuo, mbuo a'hneiv haic wuov nyungc orqc. Sou buo hnangv naaiv buo nyungc orqc, ninh yaac oix buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, a'hneiv Ziouv Tin-Hungh daaih longc deix diuv zoux naaic nyungc eix leiz orqc. Hnangv naaic nor, yie buatc Hannaa ninh gengh longc nzengc hnyouv mbenc ziangx hnamv duqv longx nyei, yaac gengh longx, dorh longx nyei bun Ziouv Tin-Hungh weic zuqc ninh oix fungx ninh nyei dorn naaic oix zuqc zoux longx nzengc taux daauh mingh wuov nyungc aqv. Yie buatc hnangv naaic nor. Laengz zingh meih porv duqv longx haic nyei orqc. Mbuo aengx gorngv taux fongc horc bun Ziouv, maaih ziex dauh nzaeng gorngv se, o, ziepc gouv naaic se yiem loz-ngaengc waac hnangv, siang-ngaengc waac mv zuqc zoux aqv. Naaic se, orqc, maaih ziex nyungc naaic loz-ngaengc waac naaic mbuo mv zuqc zoux, mv baac se gorngv mbuo nqoi hnyouv zoux nyei longx nyei jauv naaic yaac longx haic. Hnangv naaiv siang-ngaengc waac mbuo Ziouv gorngv bun Baulo fin-saeng mbuox mbuo bun nor mbuo mv dungx korv-fiqv, yiem mbuo nyei hnyouv bun nor Ziouv funx naaic hnangv naaic nor, hnangv naaic nor. Mv baac gorngv mbuo aengx hnamv daaih nor, yiem siang-ngaengc waac naaic Ziouv zungv heuc mbuo fungx bun hieh baeqv gouv aqv. Mangc gaax naaiv Hannaa naaiv, ninh bun nzengc ninh nyei dorn, liemh ninh dorn, nduqc dauh dorn naaiv yungz cuotv daaih naaiv ndaangc naaiv, naaiv ninh zungv bun Ziouv Tin-Hungh aqv nor. Orqc, mbuo mangc gaax naaiv hnangv nor nor, dangh mbuo aengx mangc jienv mingh nor gorngv se hnangv haaix nor nor orqc. Liuz wuov, ninh mbuo daix wuov dauh ngongh gouv yaac dorh wuov dauh fu'jueiv taux E^li wuov aqv nor. Hnangv nor orqc, ninh jienv hnyouv bun Ziouv naaic zuqc mbenc jienv yiem biauv daaih. Naaiv ninh zuqc mbenc jienv ziex hnyangx ziex, maaih ziex dauh ninh mbuo kungx gorngv hnangv laac, fongc horc nyaanh zungv mv mbenc, mingh taux mbuoqc taux naaiv daaih lomh mingh lomh daaih lomh lomh gamh ndorqc. Aengx zuqc tiuv nyaanh. Aengx zuqc tiuv nyaanh, zungv duqv mbenc yaac mv bun yaac nyaiv mienh hnangv naaic nyei. Mbuo mv zuqc hnangv naaic zoux, mbuo zuqc mbenc mbuo hnyouv, mbenc mbuo dorh hnyouv daaih fongc horc, zuqc mbenc jienv. Hnangv naaiv orqc, mbuo nyei Ziouv se gengh nyei puix duqv bun mbuo zoux bun ninh nzengc yiem mbuo nyei hnyouv aqv. Longc nzengc mbuo nyei, longc nzengc mbuo nyei qaqv buoqc zaangc ninh. Bun longx jiex wuov. Naaiv yie aengx bun yie jangx zuqc nduov hnangv bun nyei jauv naaic, nduov nziex m'jangc dorn caux sieqv dorn ganh nyungc diqv dien beiv oc. Hnangv yie ganh nor, yie caux nyei m'jangc dorn nor, yie gorngv, O, yie bun zingh nyeic mienh naaic, yie oix maaiz daaih liuz yie oix zuqc beu jienv longx nyei, beu duqv nzueic nyei liuz zorqv ndoh jienv ninh mbuo nyei, haaix nyungc ga'naaiv ninh mbuo nyei hlang wuov, ribbon wuov, mienh waac hnangv nor ih zanc hnamv taux, zorqv ndoh jienv an jienv nzueic nyei, aengx zuqc fiev jienv card wuov, ninh mbuo sou, fiev jienv zeiv gorngv hnangv nor hnangv nor nor, aengx longc nzengc hnyouv zoux oc. Yietc nzengc nyei m'jangc dorn gorngv, Card naaic mv zuqc longx lorqc, weic zuqc aav dangh ninh mbuo zungv guangc nyei aqv. Zorqv dapv jienv mbuoqc duqv. Mv baac hnangv nor, yie buatc aqv, Hannaa naaic ninh oix longc nzengc hnyouv zoux duqv longx nyei za'gengh cunv bun nzueic nyei, nyei longc nzengc hnyouv oc. Gengh longx haic. Yie benx sieqv dorn mv baac yie hnangv deix meih nyei m'jangc dorn. Nyei m'jangc dorn ninh oix hnangv naaic zoux card, oix fiev, longc ziangh hoc lauh gorx fiev nyungc, hnamv daaih yaac mv dungx aqv, dapv jienv mbuoqc, dapv jienv mbuoqc bun ninh mbuo gaux aqv. Hnangv naaic, mv baac nyungc-nyungc aqv, gorngv mbuo bun oc, dapv mbuoqc fai fiev nyungc baac mbuo yiem hnyouv longc hnyouv. Weic zuqc wuov hnangv mbuo gorngv, hnangv wuov meih nyei m'jangc dorn gorngv daaih nor, card nor zoih guangc aqv. Ndortv nyaanh guangc aqv. Mbuoqc yiem nzueic nyei guangc aqv. Longx haic nyei orqc, mbuo hoc. Nzunc hnoi naaiv 26 oc, gorngv se Hannaa mbuox Eli gorngv se, Domh Gorx aac, zinh ndaangc yiem meih nyei nza'hmien souv jienv daux gaux, tov Ziouv wuov dauh m'sieqv dorn se dongh yie aqv. Weic haaix diuc? Weic haaix diuc ninh oix zuqc porv mengh ninh ganh? Mbuo hnamv daaih weic zuqc ninh hnyangx jiex hnyangx jiex hnyangx aqv. Liuz Eli naaic ninh benx Ziouv Tin-Hungh gong-mienh naaic, ninh souv jienv wuov naaic maaih mienh bieqc daaih daux gaux, yietc hnoi naaic ziex baeqv dauh naaic ninh jangx duqv aqv. Hnangv nor naaic maaih ziex nyungc nyei, hnangv yie ganh mv baac maaih ziex nzunc yie haiz nyaiv gau, yie jangx mienh muoz-doic mv duqv, yie gorngv tov zuiz, tov zuiz nor, mienh muoz-doic gorngv mv benx. Meih naaiv ganh dauh hungh hec, ninh mbuo hungh hec jangx meih, mv baac meih aqc duqv jangx naaic. Buatc hnangv nor, ninh mbuo aengx buatc gorngv Hannaa naaic ninh hnamv muonc nyei. Ninh mv zeiz lomh nzoih gorngv, Naaiv, naaiv dauh dorn naaiv fungx bun Ziouv. Ninh mv zeiz. Gengh nyei ninh hiuv duqv leiz, ninh hiuv duqv wuov dauh hnangv nor hnamv fai ninh zanc-zanc nyei oix zuqc porv mengh longc bun bieqc hnyouv, dongh bieqc hnyouv dorngc hnangv nor aqv. Weic zuqc Eli ninh jiez gorn bieqc hnyouv dorngc ninh oc, yiem wuov nyiemv nzuih nyapv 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 deix daux gaux ninh laaic duqv Hannaa se diuv nquin nyei m'sieqv dorn oc, maiv zoux maiv ziangh horngh nyei m'sieqv dorn, mv baac nduov ninh porv mengh mbuox Eli, Eli bieqc hnyouv liuz, Eli gorngv, O, gunv ei jienv meih nyei hnyouv oix duqv nyei bun Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun meih nor oc. Liuz nzunc ninh aengx oix zuqc mbuox dangh Eli bun ninh jangx oc, bun ninh hiuv duqv wuov zanc hnangv naaiv nor lorqc. Mv baac waac meih tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yie, yie yaac daux gaux liuz Ziouv Tin-Hungh za'gengh ei jienv mbuo nyei waac ninh ceix fuqv bun daaih dongh naaiv aqv. Ninh oix Eli jangx aqv, weic zuqc ninh za'gengh hnyouv mun haic wuov norm ziangh hoc wuov zanc ninh nyiemv gau, ninh daux gaux gau, mv nzunc ninh za'gengh zipv daaih. Ninh, Tin-Hungh bun daaih ninh za'gengh zipv duqv, ninh gengh hnyouv a'hneiv haic, ninh oix bun eix leiz hnangv naaiv oc, oix bun Eli hiuv duqv liuz yaac caux jienv ninh a'hneiv Ziouv Tin-Hungh gengh dau mbuo nyei daux gaux waac fai nyungc waac oc. Dongh mv dauh aqv, yie daux gaux se weic dongh mv dauh dorn aqv, ninh za'gengh a'hneiv haic nyungc waac oc, oix bun ninh hiuv duqv hnangv nor. Mbuo buatc gorngv Hannaa wuov nzunc naaic ninh mv mbuox Eli gorngv ninh tov haaix nyungc. Naaiv lengc jeiv gorx naaic ninh kungx gorngv se, O, mv dungx bieqc hnyouv m'sieqv yie, m'sieqv yie maaih nyei m'sieqv bou dorngc, mv zeiz gorngv yie mv ziangh horngh. Ninh mbuox yie maaih hnyouv nzauh haic, yie daaih daux gaux naaic, ninh mv mbuox gorngv ninh daux gaux haaix nyungc. Naaiv ziex nzunc naaiv ih jaax hnoi naaiv maaih mienh naaic ninh mbuo jienh oix tov wuov tov naaiv nor, ninh mbuo gorngv tov daux gaux weic deix yie oc, yie qiemx wuov, yie qiemx naaiv, naaiv naaic nyei. Naaiv zien-zien nor ninh mbuo oix bun mienh tengx, nor ninh mbuo oix tov zaqc yaac mv duqv oix zuqc hnangv nor mangc ga'naaiv ninh, mv dauh Hannaa naaiv ninh mv zeiz hnangv gengh nyei bungx nzengc hnyouv bun Ziouv. Naaiv Ziouv Tin-Hungh gorngv mbuo gengh nyei haih bungx nzengc hnyouv bun Ziouv naaic, maaih ziex dauh naaic hnangv naaic, ninh mbuo mv mingh tov ganh dauh, mv hnangv nor, gengh buatc Ziouv nyei fuqv gengh nyei camv haic. Mv baac nor mbuo zuqc qiemx, zuqc maaih sienx fim, mbuo zuqc hnangv nor maaih sienx fim, sienx fim naaic yiem mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac, hiuv duqv gorngv mbuo hnangv nor bungx hnyouv. Yie daux gaux, ninh gengh, yie gorngv, wuov zanc Eli wuov, mv gunv ninh mv hiuv duqv mv baac ninh buatc nduov Hannaa porv mengh mbuox ninh, ninh hnyouv buangh zuqc nyei jauv, ninh gengh ziepc zuoqv hnyouv daux gaux, ninh nzauh fai hnangv nor, ninh mv gorngv ninh daux gaux oix zipv duqv haaix nyungc oc, mv baac ninh porv mengh liuz Eli bieqc hnyouv gorngv ninh gengh maaih hnyouv nzauh, maaih ziex nyungc oc. Eli zungv bieqc hnyouv ninh yaac wuov norm ziangh hoc oc, mv gunv ninh mv hiuv duqv dongh haaix nyungc mv baac hiuv duqv ninh mv zeiz dongh wuov maiv ziangh horngh nyei m'sieqv dorn wuov nyungc. Ih zanc ni yie zipv duqv mv dauh dorn. Naaiv yie oix haic ninh gorngv se, 27 ga'naaiv, yie daux gaux weic oix duqv naaiv dauh fu'jueiv. Nor zuqc hnangv ninh gorngv ninh daux gaux tov dorn, ih zanc ninh gorngv naaiv dauh fu'jueiv, ninh sienx dingc, ninh hiuv dingc nyei gorngv dongh wuov ninh tov naaiv se dongh dauh aqv, Saa^mu^en naaiv dongh Ziouv Tin-Hungh bun naaiv daaih naaiv, ninh za'gengh nyei buatc duqv nqaengc haic, buatc duqv gorngv se zieqv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei en, zieqv duqv gorngv Ziouv dau meih daux. Maaih ziex dauh naaic, mbuo daux liuz gaux, Ziouv Tin-Hungh zungv dau mi'aqv, mbuo duqv mi'aqv, zungv la'kuqv mi'aqv, la'kuqv mv laengz zingh Ziouv mi'aqv. Mbuo haih hoqc hiuv gan naaiv Hannaa nyei orqc. Ninh gorngv, Ziouv yietc liuz yie tov nyei waac ceix bun yie. Naaiv ninh cingx daaih hnangv naaic 28 gorngv, weic naaiv yie cingx dorh daaih dorn, dauh dorn daaih fungx bun Ziouv nor, ninh hiuv duqv nyei gorngv se nyungc dongh naaiv naaiv ninh tov Ziouv, ninh yaac tov Ziouv gorngv se gorngv orqc, Ziouv bun nor ninh oix daaih fungx bun Ziouv hietc seix nyei. Ninh gorngv ndaangc mbuo duqv haiz wuov ninh nyei jauv ninh gorngv wuov, mv nzunc hnoi nor ninh gengh nyei zoux ei jienv hnangv ninh laengz ngaengc waac bun. Ninh se benx yietc dauh m'sieqv dorn. 27 yiemc, mv yiemc naaiv ninh gorngv, Yie daux gaux weic oix duqv naaiv dauh fu'jueiv. Yie mv jangx zuqc ninh daux gaux, ninh tov dorn fai sieqv orqc. Yie hnamv daaih ninh gorngv ninh oix tov Tin-Hungh bun dauh fu'jueiv yie hnangv orqc. Ninh gorngv, muangx aeqv, ninh gorngv yie tov dorn aqv. Tov dauh dorn, ok. Hnangv naaic nor, hnangv naaic ninh duqv dauh dorn naaic, weic zuqc maiv haaix dauh haiz gorngv nduov, o, yie mv nzunc naaiv yie oix longc sieqv, mv nzunc yie oix longc dorn orqc. Ninh tov nor Tin-Hungh za'gengh bun dauh orqc, gengh peix fuc haic aqv nyungc wuov orqc, dongh dauh fu'jueiv aqv orqc. Hnangv naaic nor mbuo zuqc hnangv mv dauh Hannaa nor, ninh za'gengh maiv la'kuqv, ninh za'gengh laengz zingh haic. Ninh zoux nyei nyungc-nyungc jauv, ninh mbenc ninh nyei dorn zuov taux guangc nyorx, bun ninh haih yangh jauv. Yie ganh mv kangx naaiv Ging-Sou gorngv oc, mv baac yie gorngv ninh ganh haih yangh jauv, ninh haih jaiv buoz, ninh haih gorngv waac, liuz ninh yaac mv zuqc hopv nyorx, mv zuqc nzauh aqv. Ninh ganh haih yiem, haih nyanc, haih uix ninh ganh oc, ninh haih ganh nyanc hnaangx oc. Liuz ninh zoux zuov taux naaiv, yie oix za'gengh fungx dauh fu'jueiv daaih bun Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic nor, Tin-Hungh cingx daaih haih longc ninh. Ninh corc yietc hnyangx hnangv naaic, Tin-Hungh mv gaengh haih longc ninh oc. Buo hnyangx nor nziex Tin-Hungh haih jiez gorn dorh mingh taux naaiv zaangc Tin-Hungh nyei biauv naaiv za'gengh haih longc aqv. Dor-ziec Ziouv Tin-Hungh duqv mv dauh dorn, mv gunv yie duqv oix longc nyei, yie tov hnangv Ziouv Tin-Hungh zungv bun daaih oc. Gengh peix fuc haic nyei. Zeiz nyei oc. Nor maaih deix mbuo hnamv fu'jueiv ninh faix nyei, zungv tiux mingh wuov, tiux mingh naaiv jiuv nor, hnangv nor haih Ziouv haih longc duqv naaic. Naaiv nor hnangv wuov mbuo gorngv ganh haih jaiv buoz naaic, dorh ninh mingh yiem wuov zaangc Ziouv Tin-Hungh nyei biauv naaic, ninh haih tengx puotv biauv fai hnangv naaic yaac tengx deix Eli seu haih fai seu haih longx oc. Naaiv hoqc jienv mingh yietc hnoi diqv dien diqv dien naaiv fu-sux jienv mingh daaih yiem ninh mbuo hnyangx-jeiv naaic, mbuo buatc naaiv gengh nyei laengz zingh Ziouv haic. Aengx gorngv kungx jiex waac gorngv hietc seix benx Ziouv nyei, hietc seix nyei benx Ziouv nyei. Ninh gorngv se yie cingx dorh dauh dorn fungx bun Ziouv, ninh hietc seix benx Ziouv nyei mi'aqv. Gorngv mi'aqv naaiv daaih, aengx gorngv bun Ziouv gaav oc, naaiv se benx Ziouv nyei mi'aqv. Dengc oc, ninh ziouc yiem wuov baaix Ziouv nor, mbuo buatc naaiv Haanaa nor, da'nyeic nzunc nor mbuo gorngv taux ninh baaix Ziouv, ninh baaux nzung hnangv haaix nor ceng mbuo nyei Ziouv, mbuo da'mangc yiem da'nyeic zaang wuov. Mv baac naaiv yie aengx daaih hnamv, Haanaa, nzunc hnoi wuov nzunc hnoi meih daaih naaiv meih nyiemv jienv tov Ziouv duqv dorn, mv baac ih zanc nor ninh nzuonx, mv baac yie mv baac hnamv gorngv ninh nyiemv jienv nzuonx nyei jangx haaix ninh dorn. Gorngv nor nyiemv. Ih gorngv ih zanc nyiemv, gengh nyei lorqc, nzunc hnoi ninh nyiemv ga'nyungc nyiemv jangx ninh dorn. Ninh nyiemv jangx ninh dorn caux lorqc. Naaiv norm ziangh hoc gengh nyei sienx duqv. Se gorngv mbuo nyei dorn hlo daaih benx hlo saeng mv muangx waac, huotv diuv nquin, o, yie fungx bun Ziouv, fungx bun ninh doqc Ging-Sou, mbuo mv dangx jangx ninh ndongc naaiv naaiv naaiv. Ninh tiux daaih mbuo gengh nyei sienx duqv. Mv baac hnangv naaiv yie buatc hoqc hieh nyungc se ninh fungx horpc bun Ziouv naaic ninh siev. Haaix nor mbuo nyei mienh Janx-Taiv waac gorngv เสียสละ naaic, mbuo zuqc siev bun dongh gauh maaih jaax-zinh aqv. Hnangv mbuo buatc wuov dauh wuov, mbuo duqv gorngv taux dauh m'sieqv dorn auv-guaav wuov, ninh maaih i norm dongh dorh mingh fungx horpc bun Ziouv, nyungc fungx horpc naaic, siev jienv maengc bun aqv. Hnangv nor, liuz aengx buatc Apc^laa^ham yaac fih hnangv nyei wuov, bun I^sakc wuov, naaiv yaac fih hnangv. Aengx mbuo aengx buatc yietc dauh oc, Ziouv Tin-Hungh, ninh bun Ziouv Yesu, ninh maaih nduqc dauh dorn hnangv, ninh bun Ziouv Yesu, ninh, Ziouv Tin-Hungh siev laengz bun naaiv ninh dorn benx dauh ba'gi yungh zuqc daic weic mbuo. Hnangv haaix nor mbuo buatc gorngv se weic Apc^laa^ham, weic naaiv Haanaa, weic Ziouv naaiv ninh mbuo bun nduqc dauh mv baac ninh mbuo aengx duqv nzuonx camv gorx. Ziouv nyei fuqv naaic oc. Ging-Sou daaih gorngv jienv mbuo mienh maaih zuqc nyei, mv baac gorngv mbuo gunv bun cuotv naaic, mv zeiz gorngv gunv camv jienv mingh bun cuotv yaac mv haih nzengc. Bun zoqc maaih camv baac siou yaac mv haih dangh nor butv gaeng butv nzingx hnangv naaic nyei. Mbuo Tin-Hungh nor mbuo buatc gorngv mbuo bun haaix nyungc nor mbuo gengh nyei siev jienv liemh mbuo nyei maengc bun naaiv Ziouv gengh ceix fuqv haic. Liuz mbuo buatc gorngv se naaiv Haanan, Saa^un naaiv dauh naaiv tiuv I^saa^laa^en Mienh, ninh mbuo duqv benx hungh taux mbuo buatc ninh se benx dauh dongh wuov hnangv douc waac mienh hlo haic nyei, tiuv naaiv I^saa^laa^en Mienh nyei maengc. Apc^laa^ham yaac fih hnangv nyei, duqv maaih I^saa^laa^en Mienh cuotv daaih naaiv yiem wuov Apc^laa^ham cuotv daaih. Liuz Ziouv Yesu ninh daaih daic weic mbuo nyei zuiz, Ziouv Tin-Hungh duqv mienh ziex ziux ziex ziux nyei nzuonx faaux tin-dorngh. Mbuo mv dungx gauh fitv Ziouv haaix nyungc naaic, Ziouv oix bun nzuonx bun mbuo zingh nyeic. Naaiv 28 yiemc Ging-Sou naaiv yie gengh hnamv hnamv nor naaiv ninh gorngv ninh yietc seix benx Ziouv nyei mi'aqv. Naaiv bun yie jangx taux nduov, ninh se gorngv taux ninh nyei dorn orqc. Ninh fungx ninh nyei dorn nzuonx bun Ziouv Tin-Hungh weic zuqc ninh dorn se yiem Ziouv Tin-Hungh bun daaih orqc. Hnangv naaic nor ninh dorn se benx Tin-Hungh nyei bun ninh daaih, aengx ninh zipv duqv daaih ninh aengx fungx nzuonx wuov nyungc waac orqc. Naaiv bun yie hnamv hnamv nor yie hnamv diqv dien taux nduov, naaiv mbuo zoux die zoux maa nyei mienh mbuo zuqc hnamv taux mbuo nyei fu'jueiv naaic se hnangv zingh nyeic, Tin-Hungh nyei zingh nyeic bun mbuo nor orqc. Nyei dauh dauh dorn heuc Matv^taai nor orqc, Matthew nor orqc. Eix leiz se gorngv gift from God, Tin-Hungh bun nyei zingh nyeic nor orqc. Mbuo zuqc hnamv mbuo nyei fu'jueiv dauh dauh naaic benx Tin-Hungh bun mbuo daaih, bun mbuo goux daaih. Mbuo oix zuqc dorh ninh mbuo hlo yiem Ziouv Tin-Hungh, bun ninh mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu, hiuv duqv Ging-Sou longx orqc. Mbuo longc nzengc mbuo hnyouv njaaux ninh mbuo. Hnangv nor fungx nzuonx bun Ziouv Tin-Hungh. Mbuo longc hnyouv dorh ninh mbuo daaih nor, maaih hnoi ninh mbuo haih zipv Ziouv Yesu zoux ninh mbuo Njoux Ziouv nor, eix leiz mbuo daaih fungx nzuonx bun Ziouv Tin-Hungh nyei orqc. Aeqv, ninh mbuo aengx maaih hnyouv zoux Tin-Hungh nyei gong nor, gengh a'hneiv haic aqv orqc. Hnangv naaic nor yie hnamv taux mv dauh Haanaa naaic ninh gengh longc nzengc hnyouv. Mv gunv ninh duqv dorh ninh nyei dorn duqv 3 hnyangx lengh hnangv fai, mv hiuv duqv orqc. Mv baac ninh gengh hnamv haic. Mv baac ninh hiuv duqv naaiv mv zeiz nyei, naaiv se Tin-Hungh nyei. Mv dauh dorn naaiv Tin-Hungh nyei. Hnangv naaic nor yie zuqc gengh longc nzengc hnyouv dorh longx. Aeqv, liuz ninh mv zeiz gorngv yie mbuox Eli, naaiv yie fungx yie dorh nyei dorn bun meih aqv. Ninh gorngv yie dorh nyei dorn daaih bun Ziouv. Mv gunv ninh bun ninh dorn yiem wuov, mv baac ninh mv zeiz gorngv bun meih dorh oc. Ninh bun Ziouv. Naaiv se yietc nyungc jauv mbuo oix zuqc zieqv duqv ninh, ninh bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh dorh ninh nyei dorn, mv zeiz bungx hnyouv Eli oc. Weic zuqc dieh hnoi deix mbuo buatc Eli zoux nyei jauv, ninh ganh caux ninh ganh nyei dorn nyei jauv, mv baac naaiv ninh bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh dorh ninh nyei dorn hlo. Hnangv nor, oix zuqc jangx jienv mbuo nyei fu'jueiv naaic, mbuo zuqc dorh longx, mv dungx la'guaih mborqv, la'guaih zioux, zoux hoic mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo zuqc dorh longx hnamv haic mbuo nyei fu'jueiv, weic zuqc naaiv Tin-Hungh nyei zingh nyeic bun mbuo. Nor maaih ziex dauh mbuo, dorh mienh gauh camv nor mbuo oix fu'jueiv muangx waac nor, kungx oix muangx mbuo nyei waac hnangv. Mv baac mbuo zuqc hnamv longx oc, mbuo oix zuqc bun Ziouv, oix zuqc bun fu'jueiv muangx Ziouv nyei waac. Mbuo njaaux Ziouv Tin-Hungh nyei jauv bun mbuo fu'jueiv faix nyei naaiv longc jienv haic. Naaiv yie hnamv daaih naaiv Saa^mu^en yaac fih hnangv nyei. Hannaa njaaux aqv, daux gaux yiem ga'sie wuov cuotv qaqv daux gaux weic ninh aqv. Faix nyei gorngv Ziouv nyei jauv mv zeiz naaiv, ninh dorh naaiv Saa^mu^en mingh an wuov Ziouv Tin-Hungh nyei buoqc zaangc nyei biauv maah. Wuov dauh zungv mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc nyei a'leiz buoqc zaangc nyei biauv se haaix nyungc orqc. Naaiv zungv haiz go haic, haeqv zuqc ninh aqv. Mv baac mbuo mangc naaiv, ninh nyei hnyouv zungv mbenc ziangx an dauh gu'nguaaz nyei hnyouv mi'aqv. Ninh hiuv mi'aqv, ninh zungv maaih Ziouv yiem ninh nyei maengc mi'aqv nor. Ninh fu'jueiv faix naaic ninh mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv Tin-Hungh nyei jauv nyei, haih zieqv duqv nyei. Yie gorngv yie zinh ndaangc yie faix nyei, mv baac yie hiuv duqv Ziouv mi'aqv nor. Zinh ndaangc yie wuov ndeic yie huaav lomc naaic, lungh muonz zanc naaic, mbuo cuotv mingh jaiv buoz naaic, mingh wuov ndeic aqv. Lauh mingh naaic, Yie zungv haiz, o, yie maaih jienv Ziouv yiem caux yie nyei 4 hnyangx 5 hnyangx yie mv gamh nziex haaix nyungc, mv gamh nziex hmuangx. Naaiv hnangv nor naaiv, buatc yietc nyungc mbuo hiuv nyei. Naaiv mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic naaiv, mbuo aengx gorngv taux mbuo, mbuo ganh maiv maaih fu'jueiv, mbuo mv maaih haaix nor gorngv taux fongc horc naaiv. Baulo fin-saeng mbuox mbuo yiem Lomaa Sou 12 zaang, mbuo hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei en, mbuo zieqv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei en wuov, Ziouv daic weic mbuo, mbuo mv zeiz benx mbuo nyei mi'aqv. Hnangv naaic mbuo zuqc dorh mbuo nyei sin, dorh mbuo nyei hnyouv, dorh daaih fongc horc bun Ziouv hnangv buov zieqc nyei ga'naaiv dongh maaih maengc wuov. Hnangv naaiv mbuo dauh dauh, mbuo mv maaih dorn dorh daaih fongc horc. Da'yietv Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo fongc horc mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei maengc, mbuo ganh aqv. Mv dauh Hannaa gorngv ninh mv fungx ninh ganh bun Ziouv ndaangc, ninh yaac mv haih fungx ninh nyei dorn, mv haih zorqv haaix nyungc dongh Ziouv wuov aengx daaux nqaang bun Ziouv. Nor maaih deix gorngv daaux nqaang bun Ziouv weic Ziouv Tin-Hungh nyei gong oc, ninh dorh daaih bun Eli. Naaiv dorh daaih bun Eli tengx, naaiv ninh aengx dorh ziex nyungc daaih buoqc bun wuov Lewi nyei mienh wuov. Hnangv naaiv naaiv mbuo oix zuqc goux mangc dorh jiu-baang nyei mienh. Naaiv mbuo gorngv taux wuov orqc, maaih deix gorngv, aav, jiu-baang nyei mienh bun mbuo zoux gong kouv gau hnangv benx mbuo nyei nouh nor, zungv mv mangc ninh mbuo, qiemx nor daux gaux heuc zoux wuov zunc nor, zoux naaiv zoux naaiv nyei, ninh mbuo zungv maiv ziangh hoc zoux gong aqv. Nor mbuo mv dungx hnamv gorngv, ov, mbuo da'hmaiv bun ninh mbuo ga'fiqv haic. Mv zeiz gorngv bun Ziouv, gorngv bun Ziouv nor yie bun duqv nyei lorqc, naaiv bun mienh nyanc naaiv, jangx mueiz. Meih gorngv wuov, dorh daaih fungx daaih bun Eli, Eli mv baac yie a'leiz naaiv fungx bun Ziouv. Hnangv nor gorngv mbuo bun, gorngv mbuo fungx bun Ziouv, mbuo bun nyungc-nyungc haaix nyungc naaic, fih hnangv nyei nyaanh nor, mbuo bun liuz mbuo mv ga'fiqv mi'aqv. Liuz mbuo bun liuz mbuo yaac mv mangc gorngv, ov, ninh mbuo zoux haaix nyungc naaic, zoux haaix nor. Yie zinh ndaangc bun nyaanh meih, meih zungv mv haaix nor, ih zanc la'kuqv mi'aqv. Mv zeiz hnangv naaic orqc. Nor mbuo bun nyei, mbuo gengh nyei bun se bun weic Ziouv, hnangv nor bun Ziouv, bun mi'aqv, hietc seix benx Ziouv nyei. Yie aengx gorngv diqv dien, naaiv 28 yiemc naaiv, mbuo doqc mienh waac nor ninh gorngv, nqa'haav laai wuov joux waac ninh gorngv, ninh ziouc yiem wuov baaix Ziouv. Se gorngv mbuo doqc Angkitv waac nor ninh mbuo gorngv naaiv se ninh, se gorngv taux nduov Saa^mu^en orqc, Saa^mu^en yiem wuov buoqc zaangc Ziouv nor orqc. Weic zuqc mbuo mienh waac ninh naaic, mbuo hiuv duqv ninh naaic m'jangc dorn fai sieqv dorn orqc. Mv baac mbuo 28 yiemc naaiv bun cing hiuv duqv gorngv, o, ninh za'gengh bun Saa^mu^en yiem wuov nyei aqv. Saa^mu^en ziouc yiem wuov buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh yiem wuov nyei aqv nyungc waac orqc. Liuz, yie aengx gorngv diqv dien taux mbuo zoux die maa nyei mienh naaiv se longc jienv se dongh naaiv mbuo zuqc jangx jienv. Mbuo zoux die maa nyei mienh naaic, nduov, mbuo fu'jueiv faix nyei ziangh hoc naaic ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh orqc, Yesu dongh haaix dauh orqc. Mbuo domh mienh benx ninh mbuo nyei dauh nyungc zeiv aqv. Hiuv duqv Tin-Hungh se hnangv nor, Yesu se hnangv nor. Se gorngv mbuo nyei nyungc zeiv zoux daaih cunv haic, ciouv haic, nduov, zoux haeqv haic mbuo fu'jueiv nor, fu'jueiv bieqc hnyouv dorngc Tin-Hungh se hnangv naaiv nor nyungc aqv. Yie zoux gong taux mienh camv, ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc, nduov, gamh nziex ninh mbuo die maa, ninh mbuo die maa sienx Tin-Hungh. Liuz ninh mbuo die maa hnangv naaiv nor, ninh gorngv, yie maiv oix gan ninh mbuo dauh Tin-Hungh. Ninh mbuo dauh Tin-Hungh naaic bun nyei die maa zoux duqv ndongc naaic kouv nyei hoic bun yie. Hnangv nor yie gorngv diqv dien faix fim mbuo domh mienh, mbuo hnyouv longx nyei oix zoux longx bun mbuo fu'jueiv. Mbuo mv baac mbuo oix zuqc faix fim zoux norm nyungc zeiv, zoux Tin-Hungh nyei nyungc zeiv bun ninh mbuo. Hnangv naaic nor mbuo, ninh mbuo mv zuqc gamh nziex mv dauh Tin-Hungh nyungc aqv. Weic zuqc mbuo zoux duqv haeqv haic ninh mbuo nor, cunv haic bun ninh mbuo nor, nzunc baav ninh mbuo maiv oix nitv fatv mv dauh Tin-Hungh aqv. Bieqc hnyouv nyei fai? Yie gamh nziex nyei mienh waac naaic gorngv mv nangc mengh baeqc. Bieqc hnyouv nyei, bieqc hnyouv meih gorngv nyei, bieqc hnyouv nyei naaiv mbuo buatc hnangv Hannaa naaiv mbuo buatc ninh nyei, ninh zoux cuotv daaih nyei jauv, mbuo buatc naaiv ninh maaih Ziouv, ninh hnamv Ziouv. Liuz yiem da'nyeic zaang da'hnoi mbuo mangc naaiv ninh daux gaux nyei waac, ninh baaux nyei nzung ceng Ziouv, ninh hiuv duqv Ziouv hnangv haaix nor, yaac buatc ninh gengh nyei fih hnangv ninh maaih hnyouv guangc zuiz bun Eli wuov. Eli gorngv mbuo yie ndongc naaiv mun hnyouv yie guangc zuiz. Naaiv ninh nyei, mbuo mienh waac hiuv ninh leiz-fingx fai fiem-fingx, character, benx leiz-fingx, Gorngv mbuo sienx Ziouv naaic mbuo horpc zuqc hnangv Ziouv aqv, hnangv meih gorngv. Liuz mbuo gorngv nyei waac, mbuo njaaux fu'jueiv naaic mbuo yaac mv gorngv-baeqc, mv duqv gorngv-baeqc aqv, weic zuqc Ziouv gorngv zien yaac gorngv zien. Hnangv naaic, hnangv nor, zuqc tiuv mbuo njaaux fu'jueiv nyei jauv yaac zuqc tiuv, weic zuqc ih zanc naaic mbuo bieqc daaih njang daaih, mbuo zuqc dorh Ziouv nyei waac daaih njaaux ninh mbuo. Orqc, hnangv naaic. Mv baac mbuo gorngv mbuo maiv hiuv duqv Ziouv nyei waac, mbuo yaac maiv haih njaaux ninh mbuo. Hnangv nor naaic, hnangv nor lorqc, liuz hnoi naaiv mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic, aengx maaih haaix nyungc daaih meih oix gorngv setv baac fai? Yie mv maaih aqv. Mv maaih nor mbuo, hnangv naaic nor, mbuo, yie daux gaux liuz nor, bun mienh muoz-doic mingh njormh aqv. Meih yiem wuov, wuov Meiv Guoqv bun mienh zoux gong aqv. Ziouv aac, yie mbuo ceng mbuo Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv nyei waac, Ziouv siou jienv weic bun yie mbuo haih hoqc hiuv. Ziouv aac, yie mbuo haiz naaiv za'gengh nyei mv zeiz gorngv la'guaih gouv hnangv, benx zien nyei jauv. Ziouv yaac mv tiuv, Ziouv yaac mv goiv yienc naaic se buatc gorngv se gorngv yie mbuo gengh yiem meih hnyouv, buangv hnyouv yie bun Ziouv, Ziouv gengh nyei oix ceix fuqv bun yie mbuo. Ziouv aac, yaac tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun yie mbuo hmuangv doic i hmuangv nyei jauv bun maaih dongh diuc hnyouv fu-sux Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, jangx taux Ziouv Yesu, meih zorqv meih nyei maengc daic weic bun yie mbuo duqv njoux, bun yie mbuo zieqv duqv gorngv ih zanc naaiv yie mbuo se benx Ziouv nyei hietc liuz, benx Ziouv nyei mi'aqv. Yie mbuo zuqc hnangv nor yiem weic taaih Ziouv, hnangv nor yiem weic fu-sux Ziouv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mienh muoz-doic baengh orn nyei yiem liuz, da'nyeic nzunc yie mbuo aengx buangh jiex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv camv haic, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv hnangv nor orqc. Liuz, baengh orn nyei oc.